Nyob zoo, hnub no kuv thiaj cuaj lub xya hli ntuj 2024. Ntawm no yog lub ngàn bun vit thab yas xaj nyob rau hauv xab Khu Luam Phab Npas na. Hnub vas thib 9 no ces lawv tau cad lub ngàn vit thab yas xaj, bun vit thab yas xaj no rau cov nak xwk xas tuaj xiam to na, cov nak xwk xas ho cov pha nab ngàn khu tuaj xiam to nyob rau xab Khu Luam Phab Npas no na. Hnub no yog ib hnub uas lom zem kawg na, sawv daws kuj tuaj coob kawg. Kuv coj peb sawv daws mus saib cov tes laj khab nam, seb lawv muaj dab tsi dab tsi hauv no vam xab dej rau sawv daws tau saib na. Qhov no yog khab nam xeem khoom. Saib los saib hauv no. No yog phau Hmoob. Xwb kas xom na, maj neej, no lub pob taub los hu tias maj neej taub poom no na. Xwb kas xom xab dej, vam xab dej nyob khab nam xeem khoom. Thoob hais yim na. Cov no yog cov thib, khem thib. Ha? Lub tsev. Xwb kas xom ntau kawg na. Tag nrho qhov saib ntawm no ces yog khab nam xeem khoom na qhov no. Ntawm no yog twm, pha xas Ankit na, khab nam pha xas Ankit nyob rau qhov no. Coj peb mus saib los saib muaj dab tsi na. Nyob rau qhov no. Qhov no yog twm pha xas Ankit, cov xwb kas xom. ກິດຈະວັດປະຈຳວັນເດີ ແຕ່ຕື່ນຕອນເຊົ້າ ຍ່າງງ່າຍໄປຕາມລຳດັບມັນ. ຖ້າເຮົາຢາກໄດ້ 50 ຄະແນນ ຫຼືວ່າ 40 ຄະແນນ ກໍໄປຕາມ ຢູ່ອັນປະຈຳຢູ່ບູດຊື້ກັນສອນເດ້. Ntawm no yog khab nam khu pab thom na, khu pab thom. Peb mus no seb muaj dab tsi na. Khab nam pab thom no nws kuj muaj ntau yam thiab. Thom no kuj muaj niam khiv xab xam kawg thiab pab thom. Xwb kas xom. Ni yeej de. Khab no. Cov xwb kas xom no tsis dog dig na, qhib peb zog zos ces muaj ntau tus rau hauv. ພາກສ່ວນຂອງຮ່າງກາຍ. Qhib los rau hauv ces muaj pob txha, muaj hnyuv, ມີຕັບ ມີໄສ້ ມີພຸງເນາະ. Lub siab lub plawv. ຫົວໃຈ. Khab ua no ni na. Mas ຫົວໃຈ. Ua khab. Khab ne, ປະຖົມ muaj ເຂດສັງສັນ, muaj raum tab sis. Lub raum na. Ok, ok, ngam ngam laj. ອັນນີ້ນີ້ນະ ຜູ້ໃດເຮັດອາຈານ ໂຕອັນມັນມາກັບມັນເຫຼັກ ບໍ່ເຫັນເອົານີ້ໃສ່ ແລ້ວກໍຖອດອອກຍາກກໍ ຖອດວົງນີ້ມັນອອກບໍ່ໄດ້ ເຫຼັກທີ່ເອົາມາກັບມັນ. ເອົາເຫຼັກໃສ່ມາຕົກເລີຍ ເຕັງຕົກມັນຈະໄດ້ຢຽບ. ເອົານີ້ໃສ່. Yog xaim phag ຊີວະວິທະຍາ no yog xaim ເຄມີນະ, xaim ທຳມະຊາດນັ້ນນະ. Nram hauv saib muaj dab tsi. Lawv cov no xaim ທຳມະຊາດ no tsis dog dig, muaj tsiaj muaj txhua yam ntag, yog ທຳມະຊາດ no. Tsim nyog xaim ທຳມະຊາດ kawg. Xwb kas xom ntau. Tab tom ua dab tsi hauv ko na. ສະຫຼາວ. Muaj ntau yam kawg, cov los vam sab lees, ລະບົບນິເວດ. Muaj phav ntses, muaj ntses tsis ne. ດີໆ. Nrog tsev, muaj plab muaj hnyuv tsis. ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງວະນີ້? ອັນນີ້ມັນຈັດ 171 ນັ້ນນະ. ເອເລັກຕົງ ນາໂອ ອາຕອມ ທາດຕ່າງໆ. ໜຶ່ງເຕັນນະ. Qhov no yog ສາຍຄະນິດສາດເນາະ, ຄູຟີຊິກ ຮຽນຄະນິດສາດ nyob rau hauv no. Peb mus saib saib muaj dab tsi na. Ua, lub no noj fais no. Ua, lub ປະລະມານູ no. ນີ້ແມ່ນຫຍັງ? ເອີ້ນວ່າສິ່ງ ບໍ່ມີລະ ຄວາມດຸ່ນດ່ຽງ ຄວາມດຸ່ນດ່ຽງຂອງວັດຖຸ. ນີ້ ມັນຕ້ອງດຶງ ເຮົາດຶງ ດຶງເຂົ້າດຶງອອກ ໂອ້ຍ ມັນຕ້ອງມີບ່ອນ ກະແນວຫຸ້ມມັນນ້ອຍ ວັນແຊງມັນເຂົ້ານ້ອຍ. ສາຍທຳມະຊາດ ສາຍເຄມີ. ດີເດີ ເບິ່ງດີ ເຮັດແກ້ວເຮົາແຕກນີ້ແລ້ວ ອອກແລ້ວໂຊດາບໍ່ມີກິນເລີຍ. ໜ້າຈະຮູ້ລະບົບຈັກກະວານເລີຍ ຈີ່ຢາກຮູ້. ຄັກເກີເດີ ຢາກໃນຈອນອຢາກ ນີ້ໆ ເອົາເລີຍ ນາຍຕົວນະ ທີ່ຕອນນັ້ນມາ ນາຍຕົວນະ ຍາວຂະແໜງຄະນິດສາດນີ້ນະ ການສື່ການສອນເນາະ. ອນຍ ພາກວິຊາສ້າງຄູການສຶກສາກ່ອນໄວຮຽນນັ້ນນະ ສາວນ້ອຍມົນລະຈີ. ໂອ້ ຈະນຳມາຍັງຈີ ຄູອະນຸບານເດີ ຈະນຳມາ. ມາເກັ່ງເຕີວ່າຄູອະນຸບານນັ້ນເອງ ໂອເຄ ຊິໄດ້ຈັງ. ທ່ານ ທດ ລຸນອນະ ເຈົ້າຂອງສະຫວ່າງສະແດງ ເຊິ່ງການສອນສະແດງຈ້ອງເກີ ພີ່ນ້ອງໄປຕອມໝູ່ລະເຮົາໃຊ່ເລີຍວ່າຊິເຮົານະ. ເອົານອນລະຊິເຕີຫຸງເກົ່າເດີ ຊິເຕີຫຸງເກົ່າເທຍສາຍແໜງກ້ອນຕົວສີເຈົ້ານານ ຍາດເຮົາເນາະ.